Бу сагьат къолунгда бир тюгюл бир пачка акъча болуп гёрюнсе де, тангала бирисигюн о акъчанг сен бир де умут этмейген бир ерлеге харжлажакъсан, бир аврувланы сав этмеге, бир балагьланы гётермеге, бир питнелеге тюшежексен. О саялы, къардашларым, шолай балагьлагъа, питнелеге, аврувлагъа тарыгъынчагъа не этме тарыкъ? Гьёкюнюп тавба этме тарыкъ. Энни, къардашларым, ондан да къоркъунчлу ери не ердир? Къоркъунчлу ери бу ердир. Аллагь азза ва жалла кредитлеге, процентлеге акъчалар берип, алып ойнайгъан адамлагъа Аллагь оьзю ва Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам да дав билдирген. Дав. О саялы шо процентлеге акъчаны борчгъа берип, шондан гелеген 1 рубль акъчанг 36 керен зина этмекден де гючлю дей, шо сен алагъан 1 манатынг артыкъ этип. Аллагьу, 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 Аллагь. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا وثمرة فؤادنا محمد المصطفى صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Аявлу къардашларым, Аллагьу Таала, я Аллагь, бизге Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва салламдан табалакъ йиберген ислам динни тутмагъа, юрютмеге Аллагь бизге тавфикъ берсин. Къардашларым, бизин Аллагьу Таала пайхаммар йибермек булан бизин тюзлеме сюйген, къарангылыкъдан, зулматдан, гюнагьлардан илмугъа, талайлыкъгъа, дюньяда да, ахыратда да бизин ишлерибиз онгарылмакълыкъгъа бизин тюзлеген пайхаммарны йибермек булан, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялы, къардашларым, бугюн мени болажакъ уьч тюрлю масъаланы гётережекмен. Уьчюсю де агьамиятлы масъалалар. Бугюнгю заманларда кёп адамлар билмей туруп да, билип де, билмей де хантав болуп, шо гюнагьлагъа гирип де къала. Шо гюнагьлардан сакъланмакъ учун, шону эс тапдырмакъ учун айтажакъман. Аллагьу Таала, я Аллагь, бизин шолай Аллагьны ачувланмакълыгъына етишдиреген, талайсыз этеген гюнагьлардан барыбызны сакъласын Аллагь. Къардашларым, Абу Умамат аль-Багьили эсгерген Пайхаммарыбыз саллаллагьу алайгьи ва саллам гьадисин эсгере туруп айта: «كيف أنتم إذا طغى نساؤكم وفسق شبانكم وتركتم جهادكم». Бир гюн Пайхаммар асгьабалагъа айтды дей, саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Нечик болур сизге? Сизин къатын-гишилеригиз пасат болгъан заманда, авратларын да яшырмай, сюйген кепде, пасат кюйде айланагъан болгъан заманда къатынларыгъыз да, жагьиллеригиз де гюнагьчылар болгъан заманда, гюнагьланы этеген, ва сиз Аллагь ёлунда къазаватны да къойгъан гюн гелгенде нечик болур экен сизге?» — деп айтгъан. Асгьабалар къоркъгъан, айтгъан: «Я Расулаллагь, أو إن ذلك لكائن يا رسول الله, шу зат бизге болурму? Шулай гюнню де биз гёрербизми? Къатынларыбыз пасат болгъан, жагьиллерибиз гюнагьлагъа батылгъан, къазаватланы да къойгъан гюн гелерми бизге, я Расулаллагь?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون». Аллагь булан ант этемен, шондан да бузукъ заман гележек сизге, деп айтгъан. Асгьабалар айтгъан: «وما أشد منه يا رسول الله؟ Шондан да бузукъ заман не болуп бола, я Расулаллагь?» Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «كيف أنتم إذا لم تأمروا بالمعروف ولم تنهوا عن المنكر؟» Нечик болур сизге? Сизге бир вакъти гележек, гьакъ булан буюрмайгъан болурсуз сиз. Гьакъ зат булан: намаз эт, ораза тут, гюнагьны къой, ичкини къой, рибаны къой, гьарамны къой, наркотикни къой деп айтып, гьакъ булан буюрмакъны къоягъан гюн гележек. Шолай гюн гелген заманда яхшылыкъгъа чакъырмайгъан, гьакъ булан буюрмайгъан гюн гележек сизге, деп айтгъан. Асгьабалар тамаша болуп айтгъан: «وكائن ذلك يا رسول الله؟ Шолай гюн де бизге гелерми, я Расулаллагь?» قال: «نعم، والذي نفسي بيده وأشد منه سيكون». Ант этемен Аллагь булан, дей Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, шондан да бузукъ заман гележек сизге, дей. «وما أشد منه؟ Шондан да гючлюсю недир, я Расулаллагь?» Саллаллагьу алайгьи ва саллам. «كيف أنتم إذا رأيتم المعروف منكرا والمنكر معروفا؟» Нечик болур сизге, деп айтгъан. Къатын-гишилер пасат болгъандан да оьтюп, жагьиллеригиз гюнагьчылардан да болгъандан да оьтюп, гьакъ булан буюрмайгъан да болуп, гюнагьдан да гери урмайгъан да болуп, ондан да къаттысы, ондан да бузугъу сизге бир гюн гележек. Сиз яхшы амалны, шариат эт деп айтгъан борч амалланы эрши болуп гёрюп, эрши затланы, гьарам затланы, гюнагьланы арив болуп гёреген заман сизге гележек, деп айтгъан. Динчи адамлар, намазын къылагъан адамлар оланы мысгъыллайгъан, гюнагь этеген адамлар оланы гёзюгюзге арив болуп гёрюнеген, къатынгишилер ярты ялангач юрюй буса да, не болгъан башгъа деп айтып, гьарам затны гьалал болуп гёреген заман гележек сизге деп айтгъан. О заманда булар айтгъан: «Я Расулаллагь, шолай гюн де гелерми бизге?» — деп айтгъан. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтгъан: «Валлази нафси биядигьи ва ашадду мингьу саякун», шондан да бузукъ заман гележек сизге, Аллагь булан ант этемен деп айтгъан. Асгьабалар дагъы да сорай: «Ва ма ашадду мингьу», шондан да бузугъу не болур, я Расулаллагь? Саллаллагьу алайгьи ва саллам. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей: «Кайфа антум иза амартум бил мункар ва нагьайтум анил маъруф». Сизге нечик болур, олай гюн гележек сизге деп айтгъан. Сиз яхшылыкъдан гери урагъан, гюнагь булан халкъгъа буюрагъан, гюнагьлагъа чакъырагъан заман гележек дей. Мисал учун, рибаны айтсакъ, процентлер, кредитлер. Бугюнлер бар, гел, кредит алайыкъ, мен сагъа артда банкротство этежекмен. Гел, гел деп гьарамгъа чакъырагъан, гери урмакъчы къайдагъы затдыр? Гьарамны гьалал болуп гёреген, борч затланы, шариатны, динин юрютмекликни бир эрши болуп гёреген ва шогъар да чакъырагъан заман гележек дей. О заманда асгьабалар айтгъан, тамаша болуп, ажайып болуп: «Ва каинун залика, я Расулаллагь, шолай гюн де бизге гелерми, я Расулаллагь?» Къала: «Наам, гележек. Валлази нафси биядигьи ва ашадду мингьу саякун». Шондан да къатты заманлар гележек сизге дей. Якъулуллагьу таала: «Би гьалафту ла утигьанна лагьум фитнатан ясирул гьалиму фигьа гьайран». Аллагьу Таала айтажакъ дей шо гюн: «Мен бугюн олагъа бир балагьлар йибережекмен, бир питнелер йибережекмен. Халкъ шолай пасат болгъан заманда бир балагьлар, питнелер салажакъман халкъны уьстюне. Гьалим адам, йымышакъ адам, рагьмулу адам гьайран болуп, не этегенин билмей къалардай уллу балагьлар салажакъман», — деп айтды дей Аллагьу Таала шо гюнлер гелген заманда. О саялы, къардашларым, бизге эс тапмагъа зат бар, ойлашмагъа зат бар. Неге тюгюл эсе, гюнагь ишлер кёп болуп барагъан заманда, шоланы да биз гюнагь экенин де айтмай, гьарам экенин де айтмай, писип токътап къалсакъ, къардашларым, барыбыз да гюнагьгъа тюшебиз. Ва Аллагьдан шо балагьлар бизге гелмеге къоркъунчлукъ бар. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам токъташгъан гьадисинде айтыла: якъулу саллаллагьу алайгьи ва саллам: «Иннан наса иза раавул мункара фалам югъаййиругьу, авшака ан яъуммагьумуллагьу биикъабигьи». Бир халкъ бир гюнагь ишни гёрген заманда, шо гюнагьны алдын токътатмай буса, гюнагь экенин айтып, бир-бирине халкъ тюзлеме къарамай буса бир-бирин, не болажакъ? Аллагь шоланы барысына бир йимик, бирче барысына балагь тюшюрежек деп айтгъан. О саялы, аявлу къардашларым, гюнагьлар тюрлю-тюрлюлер бар. Амма шо гюнагьланы арасындан бир гюнагьдыр инсан оьзюню этип юрютген заманда талайсыз болагъан, иманын тас этмеге болагъан, ахыратда Аллагьу Таала жагьаннам агьлуланы иринин ичирермен деп айтагъан гюнагь. Пайхаммар алайгьиссалату вассаламны Ибну Умардан имам Гьаким гелтирген токъташгъан гьадиси: «Лаъаналлагьул хамра ва шарибагьа ва сакъигьа ва баигӀагьа ва мубтагӀагьа ва асирагьа ва мутаассирагьа ва гьамилагьа вал магьмулата илайгьи ва акила саманигьа». Аллагьу Таала налат бергендей эсиртеген ичкилени сатагъанлагъа, Аллагь налат бергендей ичегенлеге де, ичирегенлеге де, сатагъанлагъа да, сатып алагъанлагъа да, шону сыгъып будайдан, юзюмден эсиртеген ичкини этегенлеге де, магъа шулай ичкини этерсе, шунчакъы партия гьаракъы, пиво, не аты, нече тюрлю ат болсун, эсиртеген затны этерсен деп заказ этгенлеге, шону бир ерден бир ерлеге фуралар булан, газеллер булан ташыйгъанлагъа да, магъа гелтир деп айтып заказ этгенлеге де, шону сатма да сатып, акъчасын ашайгъан шу 10 да тайпа адамгъа Аллагь налат берген дей. Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам. О саялгъа бугюн, къардашларым, биз чыгъып къарасакъ, бизин шагьарларыбызда, юртларыбызда ички тюкенлер толгъан. Ички тюкенлер толгъан, адамлар гьарам деп де къарамай, гьалал деп де къарамай, гюнагьму, тюгюлмю, унутгъан гюнагь экенин, унутгъан гьарам экенин, унутгъан Аллагьны алдында токътайгъан гюнюн. Бугюн акъча къазанмакъ учун, шо акъча къайдан гелсе де къайырмай, гьалал буса да, гьарам буса да, о гьарам акъчаны къазангъан заманда гьарам акъчаны къутсузлугъундан олагъа аврувлар гележек, балагьлар гележек, рак аврувлар гележек, онкологиялар гележек, бары да затны унута. Бугюн къолуна акъча тюшме кюй буса. Неге тюгюл эсе, Аллагь азза ва жалла ичкиге гьарам этген сонг, ички булан долангъан шу 10 да тайпа адам, сатагъанлар, алагъанлар, гелтирегенлер, етишдирегенлер, заказ этегенлер, барысына да налат тюшгенден сонг, о касбуну ичинде баракат болуп болмай. О акъчаны ичинде берекет болуп болмай. Бу сагьат къолунгда бир тюгюл бир пачка акъча болуп гёрюнсе де, тангала бирисигюн о акъчанг сен бир де умут этмейген бир ерлеге харжлажакъсан, бир аврувланы сав этмеге, бир балагьланы гётермеге, бир питнелеге тюшежексен. О саялы, къардашларым, шолай балагьлагъа, питнелеге, аврувлагъа тарыгъынчагъа не этме тарыкъ? Гьёкюнюп тавба этме тарыкъ. Аллагьым, хантав болгъанман, билмей этгенмен, этгениме гьёкюнгенмен. Аллагьым, геч деп, бары да шо гьаракъыланы да тайдырып, шо тюкенлерин де тазалап, шо гьарамдан сакълама болма герек. Ичегенлер де къойма герек, сатагъанлар да къойма герек, сатып акъчасын ашайгъанлар къойма герек. Машинлер бар, ондан-мундан гелтирип ташыйгъанлар, бугюнден сонг мени машиниме ички салынмас деп тавба этме герек, къардашларым. Этмесе не болажакъ? Этмесе Аллагьны налаты болажакъ. Аллагьны налаты, къардашларым, шо бизин тюкенлерде сатыв этегенлер бири де капирлер тюгюл, оруслар, жугьутлар тюгюл, бары да шону сатагъанлар да, сатып алагъанлар да мен бусурманман деген адамлар тюгюлмю? Мен бусурманман деген адам, Аллагь налат берген, гьарам этген, Къуранда гьарам этмек учун дёрт аят тюшген, дёртюнчю аяты къыямат гюн болгъунчагъа гьарам этген ичкини, шону сатагъан адамлар, бек къоркъув бар олагъа, эгер де гьёкюнюп тавбалары этмесе. Сонг да, къардашларым, айтма сюеген масъалалардан экинчи масъала, бугюнлерде кёп зат халкъ арада юрюле риба, кредитлер, кредит дей огъар, лизинг дей огъар, огъар ипотека дей, тюрлю-тюрлю атлар къоша бусурманлар. Вай, я, арив чю дагъы, процентлери де аз, астара гесеклеп алып къоярман машинни дей, гесеклеп алмагъа кредитлеге машинлер ала, кредитлеге телефонлар ала, стиральный машинлер ала, уьюне техника ала. Кредитлеге алмайгъан зат ёкъ бугюн. Бары да зат кредитлеге айланып бара тура, къардашларым. Кредит ончакъы да уллу гюнагьдыр. Инсан оьзюню этген заманда гьалек болагъан етти уллу гюнагь бар деп айтгъан Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам. Аль-кабаир, уллу гюнагьлар, аль-мугьликат, инсанны гьалек этеген уллу гюнагьлар етти бар. Шо етти уллу гюнагьланы бириси, къардашларым, бугюн кредит, шо риба, процентлер, шо процентни сатывну савдюгерин этмек. Муна гьана шо акъчаны беремен, амма процентлер булан тёлежексен, тёлежекмен деп айтып, шо савдюгерин этмек гьарамдыр, къардашларым. Гьали энни къарагъыз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам ичкини гьакъында, бу кредитлени гьакъындан айтгъан гьадислеге къарагъыз. جاء في صحيح مسلم عن جابر بن عبد الله رضي الله عنهما قال: لعن رسول الله صلى الله عليه وسلم آكل الربا وموكله وكاتبه وشاهديه وقال: هم سواء. رواه مسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам деп айта Жабир асгьаба, налат берди дей. Рибаны, процентлеге шо акъча алып ашайгъан, шо рибаны акъдусун, байъун этеген адамлар, шо акъдусун этеген адамлар, рибаны бережекмен, алажакъман, процентлер деген затны шо савдюгерин этеген адамлагъа Пайхаммар налат берди дей. Муна мен сени вакил этемен, барып магъа кредитге акъча алып гел деп айтып, кредитге вакил этген адам да, шо кредитни къагъызгъа договорну язагъан адамлар да, шо кредитни сделканы этеген заманда шонда шагьатлар болуп эретургъан адамлагъа да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам налат берди дей. Шу рибаны гюнагьында шулар барысы да теппе-тенг деп айтды. Къарагъыз. Рибаны, процентге кредитни алагъан адам да, сен доверенность этип йибереген адам да, язагъан адам да, шагьатлар да, гарантлар да, барысына да Пайхаммар алайгьиссалату вассалам налат берди деген имам Муслим токъташгъан гьадис. Гьали энни, къардашларым, ондан да къоркъунчлу ери не ердир? Къоркъунчлу ери бу ердир. Аллагь азза ва жалла кредитлеге, процентлеге акъчалар берип, алып ойнайгъан адамлагъа Аллагь оьзю ва Пайхаммар да саллаллагьу алайгьи ва саллам да дав билдирген. Дав. Дав билдирсе Аллагь биревге, шо адам Аллагь булан бирче давгъа чыгъып, Аллагьны озуп боламы? Болмай. Дав билдирмекни маънасы недир? Аллагь шо къулун шексиз кюйде гьалек этежек. Балагьлагъа гележек, дюньяда да кютюрлюк, эсгиклик тюшежек. Ахыратда да болагъан балагьланы Аллагь оьзю биледир. Нечакъы да уллу къоркъунчлу азаплар онгарылгъан олай адамлагъа. Пайхаммар, Къуранда Аллагь айта, жалла жалалугь: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وذروا ما بقي من الربا إن كنتم مؤمنين. فإن لم تفعلوا فأذنوا بحرب من الله ورسوله. Аллагь жалла жалалугьу айта: «Гьей, иман салгъан муъминлер, اتقوا الله, Аллагьдан сиз къоркъугъуз. وذروا ما بقي من الربا». Риба булан биревге мен сагъа процентлер аламан, беремен деген савдюгер этген бусагъыз, шону къоюп къоюгъуз. Гишиден гелеген хайыр процентлер бар буса, алмагъыз. Шо берген малынгны ал, амма уьстюне къошулуп гелеген процентлерин алма, дей Аллагь айта. Пайхаммар, Аллагь айта: «إن كنتم مؤمنين», сиз эгер де мен бусурманман деп айта бусагъыз, процентлер берегиз, алмагъыз, процентлеге бермегиз, дей. «فإن لم تفعلوا», сиз шо рибадан гелеген шо процент акъчаланы, кредитлени, рибаланы, шоланы сиз къоймасагъыз, не бола? «فأذنوا بحرب من الله ورسوله». Гьали энни сизге билдирилди Аллагьдан да, пайхаммардан да дав. Дав билдирилди. Дав билдирилген адам гьалек болгъан адамдыр, къардашларым. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: الربا 73 بابا، أيسرها مثل أن ينكح الرجل أمه. رواه الحاكم وقال: صحيح على شرط البخاري ومسلم. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айтды дей, Ибн Масъуд айта, рибаны, риба этип, шо риба деп айта, ростовщичество, процентлерин сделкасы, рибаны гюнагьы деп айта. Ону гюнагьыны даражалары 70 нече даражасы бар деп айта. 70 даражасы. Шогъар рибаны этген заманда болагъан гюнагьны 70 даражасы бар. Шо 70 даражаны гюнагьны, гелеген гюнагьны даражаланы лап да енгили, лап да гиччиси, бир адам оьзюню анасы булан зина этген заманда нече гюнагь бола буса, шу 70 даражаланы лап да гиччи даражасы болагъан гюнагьыны бирев анасы булан зина этмек йимик гюнагь бола дей. Я Аллагь. Я Аллагь. Бугюн адамлар кредитлеге барып машинлер алгъан, анасы булан зина этмекден де гюнагь болгъан ишни эте тура. Болмаса ярамай деп айтып, бир айфон чыгъа, чабып барып кредитлеге айфонлар ала. Кредитлеге гьар тюрлю затны ала, Аллагьдан къоркъмай. Ола шо гьалалмы, шо гьараммы? Шо Аллагь бизге шариат яратгъанмы? Садутдин гьажи бизге ярамай деп айтгъан эди, мен токътайым гьали деп айтып, токътамаса, къардашлар, муъминлер гьарамгъа гьарам деп къарамаса, гьалалгъа гьалал деп къарамаса, бизге не болажакъ? Гьалим адам гьайран къалардай бир балагьланы къаравуллагъыз деп айтды чы Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам. Шо заманда балагьлар геле. Бусурманлар динин Аллагьны мысгъыллай буса, юрютме сюймей буса, нафсы сюйген-сюйгенин эте буса, уллу гюнагь деп де къарамай, шо заманда умметге балагь гележек. Башгъа адамлар да кредитлер де алагъанда, берегенде, хоншусу, къардашы, къурдашы, агъасы, иниси бир-бирине этме, гьарам деп токътатмай буса, эр-къатын геле эрише туруп межитге. Я эрише-эрише, артда къатын айта: «Сен кредитге алгъан машинимни акъчасын да тёлемейсен сен», — дей, эрине айта. Субгьаналлагь. Бу къатын машин ала кредитге. Эри акъчасын тёлеймен деп айтып, гьали айрылмакъгъа етишген, огъар айта: «Сен кредитни акъчасын да тёлемейсен». Неме айтаман, кредитге машин алгъанмы эдигиз? Алгъан эдик. Я, о гьарам экенин билмей эдигизми деймен, ону эшитме де сюймей. Субгьаналлагь. Ончакъы да адамлар, бир бары да халкъ ара, бусурман тюгюллер, капирлер кредитлеге батгъан, кредитлени къуллары болуп тура гьукуматны алдында. Бугюн бусурманлар да шолагъа ошайгъан болуп бара, кредитлеге гире тура. Бир де гьалалмы, гьараммы деп къарамай. Ворегиз, воре сакъ болугъуз. Этгенлер, гиргенлер, тез-тез тавбалар этмеге къаст этигиз. عن عبد الله بن حنظلة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: درهم الربا يأكله الرجل وهو يعلم أشد من 36 زانية. رواه أحمد والطبراني ورجال أحمد رجال الصحيح. Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам айта: рибадан гелеген, процентлерден гелеген бир диргьам акъчаны бир адам ашаса, шо бир диргьамны гюнагьы 33 керен зина, 36 керен зина этмекни гюнагьындан гючлю дей. Рибадан гелеген, сагъа хайыргъа гелеген бир диргьамны къадары. Гёрдюгюзмю? Бир диргьам акъчаны къазанасан кредитлеге берип, хоншунг геле сагъа: «Я хоншум, къыйынлыкъгъа тюшгенмен, бир аз замангъа борчгъа акъча бер», — дей. Сен айтасан: «Борчгъа акъча беремен, процентлер тёлей бусанг», — деп айтасан сен. Процентлеге тюгюл эсе, берме де бермейгенлер бар гьалиги заманда борчгъа акъчаны. О саялгъа шо процентлеге акъчаны борчгъа берип, шондан гелеген 1 рубль акъчанг 36 керен зина этмекден де гючлю дей, шо сен алагъан 1 манатынг артыкъ этип. عن ابن مسعود رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم قال: ما ظهر في قوم الزنا والربا إلا أحلوا بأنفسهم عذاب الله. رواه أبو يعلى بإسناد جيد. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам айта: бир къавумну ичинде, бир халкъны ичинде, бизин Дагъыстанда кёп болуп бара, алда олай тюгюл эди. Гьали баргъан сайын халкъ рибалагъа, кредитлеге гирип бара. Уьйлени сата лизингге, лизинг ярай зат дей, ипотека дей. Я ипотекагъа язылгъан, муна гьана шу уьйле, шуланы багьасы мунчакъы. Сен тёлежексен мунчакъы замандан, мунчакъы замангъа багьасы болажакъ мунчакъы. Амма сен заманында тёлемесенг, сагъа къошулажакъ процентлер. Шо къошулажакъ процентлер деген зат бар саялы, шогъар гирмеге гьарам болду. Бирлери айта: мен ону кредитге алып, бир этеген махинацияларым бар, гьазирине мен ону тёлеп банкротство этемен дей. Мен о процентлени тёлемеймен дей. Эй къардашым, сен процентлени тёлемесенг де, сен гьилла-макрулар этип бажарсанг да, сен шо документге къол салып акъчаны алагъан заманда шонда язылгъан: муна шу акъча сагъа бериле под процент. Языла шу кагъызгъа. Сен барып шонда къол саласан. Сен къол салдынгмы шогъар, разимен деп айтып, шо рибагъа болагъан гюнагьланы лап уллусу сагъа болду, къардашым. Неге тюгюл эсе сен шогъар Аллагь да шагьат, малайиклер де шагьат, сен шо договоргъа къол сала турагъан саялы гьарам болду. Нечакъы сен гьилла-макрулар этип, о акъчаланы банкротстволар этип боламысан да. Бугюн бирлери чыгъып айта: «Эй, халкъ, гелигиз, мен сизге банкротство этемен, мени фирмам бар, офисим бар, халкъгъа банкротство этемен», — дей. Ону маънасы недир? Халкъгъа айта: «Эй, халкъ, барып кредитлер сиз алыгъыз, магъа да акъча берсегиз, мен сизге банкротство этемен». Адамланы рибагъа гийире, гьарамгъа гийире, оьзю де къазанма сюе ахырда. Субгьаналлагь. Я огъар айтма, о банкротство этме тюшмей эди, о ишге гирмей къалма герек эди. Неге тюгюл эсе сен халкъны муштарын этесен кредитлер алмагъа, сонг сагъа гелип банкротство этдирмеге. Гьараммы? Гьарам. Ортакъчы болдунгму? Болдунг. Ибну Мубарак айта болгъан, рагьимагьуллагь: «لأن أرد درهما من شبهة أحب إلي من أن أتصدق ب100 ألف و100 ألف حتى بلغ 600 ألف». Мен, деп айтгъан, шеклик ерден, Ибну Мубарак деп айтагъан Аллагьны бир алими, валиси айта болгъан, шеклик ерден, гьалалмы экен, гьараммы экен, мекенли гьалал затмы экен шу деп айтып, шу шекленеген ерден гелеген 1 манат акъчаны алмай къоймакъ, шо мени янымда сюйкюмлюдюр дей, 600 000 акъчаны садакъа этмекден эсе. 600 000 акъчанг къырыйынгда бар, Аллагь ёлунда шоланы барын да садакъа этмекден эсе, мен сюер эдим дей, гьарам якъдан гелеген 1 манатдан гери урулмагъа. Неге, шо магъа бек сюйкюмлю дей. Гьарамдан 1 манатдан гери урулмакъ кёп яхшы амаллар этмекден де артыкъдыр, къардашларым. Неге? Неге тюгюл эсе адамны къурсагъына гьарам гирген заманда, ну, ону намазы да, дуасы да, башгъа ибадатлары да къабул болмай. «ومطعمه حرام ومشربه حرام فأنى يستجاب له». Бириси къарнына гьарамдан ашагъан буса, гьарамдан опуракъ да гийген буса, ялбарып Аллагьгъа: «Я Рабби, я Рабби», — деп айтып дуа эте буса дей, Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, «فأنى يستجاب له». Ону дуаларына нечик Аллагь жавап берсин дей, гьарам ашагъан чакъы заман. Дуаларынга жавап бергенни сюемисен, гьарамдан гери урул деп айта. Гьарамдан таза бол, шо заманда сени, иншааллагь, дуаларынга да жавап бережек, ибадатларынг да къабул болажакъ. Сонг, аявлу къардашларым, дагъы да мен айтма сюеген бир, дагъы да бир Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадиси бар. Гьали энни биз барыбыз да бугюнден сонг, Аллагь буюрса, барыбыз да болгъан чакъы къадар дин къардашларыбызгъа гьакъ булан буюражакъбыз. Расулуллагь биринчи гьадисин айтдым чы, шулай заман гележекми, шулай заман гележекми деп асгьабалар тамаша болгъан гьадис ёкъму эди? Иншааллагь, биз хантав турмажакъбыз, биз юхлап турмажакъбыз, биз уянажакъбыз, иншааллагь. Гьарам затгъа гьарам деп айтагъан болурбуз. Къардашгъа, къурдашгъа, авул-хоншугъа, иншааллагь. Бугюнден сонг бек айтарбыз, агьамият этербиз, къолларыбыздан къысып, авзубуздан къысып токътамажакъбыз деп ниятлар этигиз, къардашларым. Неге? Расулуллагьны дини янгыз имамдан яйылмагъан, бары да муъминлер ортакъчылыкъ этмек герек динни яймакъ учун да, гьалалны гьалал этип, гьарамны гьарам этип юрюсюн учун халкъ, иншааллагь. О саялгъа сиз де кёмекчилер болугъуз. Пайхаммаргъа ансарлар, асгьабалар нечик кёмекчилер болду буса, Садрутдин гьажиге де шулай кёмекчилер болугъуз. Не этейик, не айтайыкъ, сен айтгъан затны етишдирейик деп айланыгъыз. Аллагь тавфикъ берсин барыгъызгъа да. Сонг, аявлу къардашларым, дагъы да бир зат бар, бек агьамиятлы зат, ахырда айтмагъа сюеген. Бугюнлерде биз, къардашларым, сюебиз динибиз гётерилгенни, сюебиз иманларыбыз къатгъанны, сюебиз ислам дин, уммет оьр болгъанны сюебиз. Бусурманланы уьстюндеги зулмулар тайгъанны сюебиз. Палестина болсун, башгъа ерлерде болсун, муъминлерден зулму тайгъанны сюебиз. Оьзюбюз умметге яхшылыкълар ёрайбыз, Амма бизин барыбызны бир айыбыбыз бар, къардашларым. О айып не айып деп айтсакъ, биз бугюнлерде эртенги намазгъа, жамаат намазгъа межитге бармагъа уянып бажармай турабыз. Уянсакъ да, уьйлерде къылып къоябыз. Бизин уммет олай умметдир. Эртенги намазгъа, жума намазгъа йимик муъминлер юрюмей туруп, умметни оьр болмакълыгъы, гётерилмеклиги, сыйлы болмакълыгъы, къатты болмакълыгъы, оьзге умметлер бусурманлардан зулмуну къолун гётермеклик ёкъ бизге, ёкъ зат. Биз эртенги намазгъа, жамаат намазгъа, жума намазгъа йимик юрюйген болмай туруп, къардашлар. Биз шону англамагъа герекбиз. Бугюнлерде бизин эртенги намазгъа гирип къарайыкъ, къардашлар. Нече де аз адамлар бола. Къалгъан муъминлер къайда? Къайда къалгъан эргишилер къайда? Не эте? Тёшекни де, ястукъну да сыйпап уьйде тургъан учун болмай чы. Умметге яхшылыкъ ёрайгъан адамлар, биз башлап, уммет уянгъанны сюе бусакъ, биз герекбиз башлап эртенги намазгъа уянып башламагъа. Биз къачан эртенги намазлагъа уянагъан болгъанда, иншааллагь, уммет уянажакъ, уммет гётерилежек, ислам динни байрагъы бары да байракълардан оьр болажакъ, иншааллагь. Шо гюн гелмек учун, къардашларым, шо гюнню ювукъ этеген, шо гюнню бизден арек этеген бизбиз. Къачан биз эртенги намазлагъа жамаатгъа юрюйген болсакъ, иншааллагь, ислам динни байрагъы гётерилежек, юртну ичи баракатдан толажакъ, юртну ичиндеги гьарамлар таймагъа башлажакъ. Эртенги намазны жамаат булан къылмакъны баракатын гёрмеге сюе бусагъыз, бир 40 гюн къоймай эртенги намазгъа юрюп къарагъыз, яшавугъуздагъы баракат нечик артажакъ. Оьзюгюз гёрежексиз, иншааллагь, къардашларым. Гьали энни Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам, имам Муслим гелтирген, токъташгъан гьадисине тынглагъыз. Пайхаммар алайгьиссалату вассалам гьадисинде айта: «ألا أدلكم على ما يمحو الله به الخطايا ويرفع به الدرجات؟ قالوا: بلى يا رسول الله. قال: إسباغ الوضوء على المكاره وكثرة الخطى إلى المساجد». Пайхаммар айта, саллаллагьу алайгьи ва саллам, асгьабалагъа: «Мен сизин тюзлейми бир амалгъа, сиз оьзюню этип юрюген заманда сизин даражаларыгъызны Аллагь оьр этежек, ислам динни байрагъы гётерилежек, мусулманланы даражалары гётерилгенде ислам дин де гётериле, къардашлар. Сизин Аллагь даражаларыгъызны оьр этеген ва сизин гюнагьларыгъызны Аллагь чайып, тап-таза этеген бир амалгъа тюзлейми сизин?» — деп айтды дей асгьабалагъа Пайхаммар. Асгьабалар айтды дей: «Тюзле, я Расулаллагь», саллаллагьу алайгьи ва саллам. Расулуллагь айтды дей: «Аллагь сизин даражаларыгъызны оьр этеген, гюнагьларыгъызны чаягъан амаллардандыр намаз жувунагъан заманда етгиликли кюйде, тамам кюйде намазда жувунуп, межитлеге кёп абатлар алып, жамаат намазлагъа бармакъ», — деп айтды дей. Алда да айтгъан эдим, къардашларым, дагъы да эс тапдырма сюемен. Бугюнлерде бизге къонакълай Расулуллагь гелген эди буса, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Къоркъмаскъалагъа Расулуллагь гелген деп айтагъан хабарны эшитсегиз, Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам гелген заманда, уллу насип болса сизин гьар биригизге Расулуллагь ожагъыгъызда, уьюгюзде эки-уьч жума сизде тураман деп де айтса Пайхаммар саллаллагьу алайгьи ва саллам, сагъа къонакълыкъгъа тюшемен, сени уьюнгде тураман эки-уьч жума деп айтса, нечакъы сююнч болар эди, къардашлар. Гьали энни Расулуллагь уьюнге къонакълай гелген заманда, межитден эртенги намаз чакъырагъан заманда, сен эртенги намазынгны уьйде къылып ятып къалармы эдинг, Пайхаммаргъа да айтармы эдинг: «Я Расулаллагь, муна намазны къылып тез ят, мен де ятаман», — деп айтармы эдинг? Яда: «Я Расулаллагь, бизин жума межитибиз бар, кёп арив межит. Расулуллагь, юр, мен сагъа межитибизни гёрсетейим», — деп айтып, Пайхаммарны межитге жамаат намазгъа гелерми эдинг Пайхаммар булан бирче, саллаллагьу алайгьи ва саллам? Нечик этежек эдик, къардашларым? Уьйде къылармы эдик, жамаатгъа барармы эдик? Бизин эсибизге гелме ярамай, Расулуллагь биз этеген амалланы билмей деп. Имам Тирмизи, башгъа имамлар гелтирген, токъташгъан гьадисни айта: «وإنما أعمالكم تعرض علي», сизин бары да амалларыгъызны малайиклер магъа гёрсете дей. Гьар ким не зат этегенни, бары да затны биле Расулуллагь. Токъташгъан гьадис. Яхшы амалланы гёрсем, Аллагьгъа макътавлар этемен дей. Гюнагьларыгъызны гёрсем, геч деп айтып тилеймен сен саялы Аллагьдан дей. Гёрдюгюзмю? Бары да амалларыбызны бугюн Расулуллагь да гёре тура, саллаллагьу алайгьи ва саллам. Бир-эки гюн битген заманда, я Расулуллагь бизден къонакълыкъдан гетип, хоншугъа бармаймы экен деп айтып умут этерми эдинг? Яда эки-уьч жума бир де къалмай жамаатгъа юрюрмю эдинг? О саялы, къардашларым, биз яшавну яшама герекбиз, муъминлер, олай гьалда Расулуллагь саллаллагьу алайгьи ва саллам бизин булан бирче ожакъларыбызда бар йимик. Шолай этмей туруп, биз иманны татывун тапмажакъбыз. Биз Пайхаммарны герти сюемен деп айтмакълыкъдан не пайда, къардашлар? Расулуллагь саллаллагьу алайгьи васаллам бирче яшайгъанда йимик биз яшавну яшамасакъ, ону сюннетлерин, ону гьадислери булан биз амал этмесек. Иншааллагь, къардашларым, гьаракат этейик. Башлап шу юртну баракаты артгъанны сюе бусакъ, эртенги намазгъа бары да жума межитде, авул межитлеге де къырыйындагъы халкъ уянып туруп, жамаат намазлагъа юрюме башласагъыз, юртну баракаты артгъанын да гёрежексиз. Сизин даражаларыгъыз да гётерилип, гюнагьларыгъыз да гечилип, елкелеригиз енгил болгъанны, ожагъыгъызда берекетигиз артгъанны гёрежексиз. Ким адам ахырынчы яссы намазны жамаат булан къылса, ярты гечесин юхламай, ибадат булан оьтгерген, эртенги намазда къылгъан адам савлай гечесин ибадат булан оьтгергенине йимик бола деген Пайхаммар алайгьиссалату вассалам башгъа гьадиси де бар. О саялы, къардашларым, гьаракат этейик, гьарамлардан сакъланайыкъ, рибаны къояйыкъ, ичкини къояйыкъ, жамаат намазлагъа юрюйюк. Вассаламу алайкум ва рагьматуллагьи таала ва баракатугь.